Hi everybody, how are you doing? So, are you ready to do a shadowing with me today too? Yeah, I've been doing shadowing for over 600 already, I think. So, I've already an English brain that I can do it not so difficult. So, if you feel something wrong to do a shadowing, you need to check your pronunciation, if it's correct or not. Just record your speaking voice, then you can understand what I mean. So anyway, let me show you how to do that shadowing, and you can do it after me. So here we go, like this. Bad hair day. Oh, gotta love it. Just lion around in Africa. Uh-oh, here's the counter lion fans. You're not the lions. Oh, hey, that's what I call the one to keep the sleep. Lion, the king of the catnaps. Good one, Martin. I like lions. There are lions sleeping in the modern Jimmy. Lions sleeping and eating 8 hours a day. You want a lion on the top of the top of the throat of the king of the beast. The way that one would break up. Look, the precious beast has a rhythm. He's so cute, but a little nuts. He's not thinking, leaking, and goes right to his he. That is that. Still, that the cup is in the mouth. A lion that the real protective of the cups. はい、これね、アフリカンライオンって言ったかな、すいません、ちょっとタイトル忘れちゃったんですけど、今回から新しいの付け加えてみました。ここら辺に多分タイトルが書いてあるんで、見てください。スピードね、あんまり話すスピードは速くなくて、難しい単語もないので、初心者に おすすめです。やってみてはいかがでしょうか。So, I think it's next is your turn. Here we go.Ah, gotta love it. Just lying around in Africa. Uh-oh, here come the lion puns. You're not lying. Oh, hey, now that's what I call one big heap of sleep.Lions are the king of the catnaps. Good one, Martin. I like lions. Yeah, lions sleep even more than Jimmy. A lion sleeps up to 18 hours a day.But when a lion's up, it's the top predator in Africa, the king of beasts. When is one of them gonna wake up? Look! The prince of beasts has arisen! He's so...But a little nuts. He's not thinking of waking the boss lion up, is he? That's his dad. Still, the cup would fit in his mouth. Our lion dads are real protective of their cubs.Bad hair day. Ah, gotta love it. Just lying around in Africa. Uh-oh, here come the lion puns. You're not lying. Oh, hey, now that's what I call one big heap of sleep. Lions are the king of the catnaps. Good one, Martin. I like lions.Yeah, lions sleep even more than Jimmy.
A lion sleeps up to 18 hours a day. But when a lion's up, it's the top predator in Africa, the king of beasts. When is one of them gonna wake up? Look! The prince of beasts has arisen! He's so cute, but a little nuts. He's not thinking of waking the boss lion up, is he? That's his dad. Still, the cub would fit in his mouth. Lion dads are real protective of their cubs. はい、英語の作り方を伝えています。英語をスラスラ話すためには、英語脳が必要なんですけども、その英語脳をもともと作るのは、僕はシャドーイングが一番効果があると思っていますけど、その英語脳の中に、話のね、内容をもっと膨らますのに、いろいろと単語を、単語や文章をね、どんどんインプットしていかないと、話の内容が膨らんできません。で、英語脳の中にどんどん単語を入れていくには、文章と一緒にイラストと一緒に文章を覚えることがいいと思っています。そしてあと、日本人がなかなか使いづらいね、前置詞を一緒に加えることによってネイティブスピーカーに話が伝わりやすくなると思っています。ね、ですので、今ずっと前置詞を、インプットさせるようにイラストと一緒に出しています。今回も前置ダウンなんですけども、ね、そこまで下の方まで伸びるというコアイメージなんですけども、そこから減少したりとか消失破壊といったニュアンスを表すことができます。いわゆる、消えてったりね、壊れたりとかそういうことですね。早速、文章を見てみましょう、ね、文章をね、消失破壊消えてなくなるあるいは少なくなるですね、ダウン、文章は The scandal has honed down her reputation、スキャンダルは彼女の評判を傷つけました、ね、破壊したとか落としたとかってそういうことで傷つけることになってますね。 torn down ですね。あるいは His words always tear down my self-esteem、彼の言葉はいつも、私の自尊心を傷つける、ね、これも、壊したりとか消滅っていうことでやってますね。これtear で破るっていう意味なんですけど、これを break down ですと壊したっていう意味で、完全に壊した場合は break down になりますけど、これはね、減らしてるってことですね。 tear down ですね。それから、the earthquake brought down a ceiling、地震で天井が壊れた、ね、brought down、bring brought で、持ってくるとか連れてくるってことなんでしょうけど、そこを下に持ってきた、ね、下に持ってこれたものは、来られたものは何ですか？セーリングで天井です、ね、イラストと一緒に覚えてみてはいかがでしょうか。最初のイラストが、ね、スキャンダルがね、彼女を、人気を落としたってことですね。 The scandal has torn down her reputation、ね、評判を落としたっていうことですね。あるいはいつもね、なんか言う言葉が胸にぐさりと刺さるってことで、His words always tear down my self-esteem、ね、self-esteem で、自尊心です、あるいは、ね、天井が落ちちゃうんですね。これ、地震によってなんですけど、雨漏りも一緒になっちゃってますね。 The earthquake brought down a ceiling、ね、イラストと一緒に覚えてみていかがでしょうか。はい、次はシャドーイングについてです。はい、シャドーイングいかがでしょうか。ね、英語をね、スラスラ話したいと思ったら英語脳が必要なんですけども、英語脳を作るには、今ね、聞いた、それから話す、ね、それからそれを聞いたものを、なんて書いてあるのか日本語と英語で、ちゃんと見比べて日本語で理解するっていうことが、それを何回も何回も重ねてやる反復練習することが大切だと思っていますね。反復練習することによって、脳が、このものがね、必要なんだなと思ってくれると、ちゃんと脳の一部に英語を理解する、パーツがね、できてきます。そしたら今度は、それにどんどん、継ぎ足していくってことですね。新しい、単語とかフレーズを継ぎ足していく、ね、それをすることによって英語脳ができると思っています。で、一番ね、僕はそれが英語の作るときに、最適なのはシャドーイングだと思っています。で、シャドーイングポイントなんですけども、
まあ、一番気にしているのは僕は、やっぱり英語の発音なんですね。発音が、ある程度ネイティブスピーカーに近いことができてくると速いスピードもやっぱり何回もやってるうちにね、ちゃんと慣れてくるんですね。ですけどもこれが、発音がきちんとできてないとどうしても聞き取れないんですよね。ですからおすすめはまず最初にきちんとした発音を、まあ、100% じゃないですけどネイティブスピーカーに近いネイティブスピーカーが聞いて分かってくれる発音まで、自分でトレーニングすることが大切だと思います。でトレーニングするときに、一番大切、ね、大切なことすいませんたくさんあるんですけども、英語の音がどういうふうに出てるか、ね、理解していただくと、これ練習しやすいです。で英語の音は、僕らがね喉からこう音が息が出るときにそれを下ベロや、それからあと口の中でドームを作ったりなんか唇を使ったりして、の吐く出る息を邪魔したときに出る音が、英語の音なんですね。これが日本語とちょっと違うところなんでそれを意識してトレーニングすることがすごく大切だと思います。で、この強い息が出せないとどうしても邪魔されるとそれが、うまく音にならないんですね。ですので強い息が出せるようにすることが、一番最初です。でそれはどういうふうにするかって言ったらもうこれができない方は正直な話は、整体に行ってもらって癒し系の整体っていうよりは治療系って言われるやつですね、腰痛肩こりを改善するようなそういうところでしたらそういうところでの整体だったら大丈夫です。これ、肋骨の筋肉それからその下にある横隔膜ね、この筋肉の2つを緩めてもらうように、してください。で肺にたくさん空気が入るようになってからその後腹横筋っていうお腹深部の筋肉を使って強い息の強い息が出るように練習してくることが大切です。でその後口の中でアルファベットを作ります、ね、シャドーイングする前に今の手順を忘れないでくださいね。でどなたも今みたい、どなたもですね私が今言ったようなことをしていただけるとちゃんと英語が話せるようになると思いますので頑張ってみてくださいね。ね、シャドーイング続けることがすごく大切ですので、よかったらチャンネル登録して毎日流していますので一緒にやっていきましょう。それでは。